IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dahil po yun anak ko, tinabayag nila Arapaap mo. Kaya inted ti provincial government anak ko, tinabayag mo nga Arapaap kada kami. Kaya anak ko, ahami nga kalkalikaguman kumati dakkala balay anak ko no adda ka nga si bibiyag anak ko. Saan na may ladawan iti panagyaman ti ina ni Palarong Pambansa Mark Dave Nicolas ani Mrs. Mariel Nicolas iti Provincial Government of Ilocos Norte. Kalpasan iti formal a panakapaima ti pagtaengan anay patakder para kadakwada. Kinuna ti inana saan na masubadan iti agtultuloy apan ng suporta ti gobyerno probinsyal iti anak na. Oray pa'y daytoyen kat adan iti sidong ni Apo. Pulos mga kastanti ragsak yan pinagteng-thank you me kada governor, kini vice governor. So nga, kani iti engineering na kat di mi tumasubsuban na itanti anus ken dunguda ka dito barok nga nagawan mo. Ma'am, narugyanan sa ngamin ni Mark Dave idi nga agpatakdar ti balay tayon? Well, ma'am, narugyanan na ma'am iso nga, di narugyanan na nga itisang na mamahang ko nga pinaikat kasi isuti nakita na idi si bibiyag pa lang ma'am. Talaga nga isot Arapaap na para kada kayo. Well, ma'am. Nupay kasta nagbalin nga emosyonal ni Mrs. Nicolas sa iti panangipaay na ti mensahe iti pimusay nga anak na. Inbatad na, saan da kalikaguman tinapinta sa pagtaengan, lakit di adda ni Mark Dave si bibiyag paylaeng. Di minto pulos masubsubulitan tan anus da kada kami anak ko. Iso anak ko, no anyaman, ti ayan mo itata. Amok nga naragsakan. Ket, adakan itisidong ti Apo anak ko. Ket ikakararagan na kam amin, ti salunat, ken pigpig sami. Kas kadigiti, adda ti gobyerno anak ko. Si kanti mangikarkararag katakwada, nga pigsaken sa salunat da anak ko. Ta adda king kwan, king ka nga mangsubsubaybay, uray no awang ka dito'y anak ko. Ket si ayat ti tao king ka anak ko. Diyos unay ti aghina anak ko. Tinted mo kada kami. Ay ayatan da ka unay anak ko. Kabayatan na ti pagtaengan ket bungalow type 49 square meter, kanadaan ti 2 a kwarto, kusina, salas, porch, dirty kitchen, banyo ken pagdigusan. May palagip ang narugyanan na ni Mark Dave iti mangipatakder ti pagtaengan da, manipod iti urnong nakas may sang atleta. Inyo nay unay ti inana, saan na nga ipalubo sa mabalbalyan ti narugyana na gaputara ito'y tinakita ti anak na idi si bibiyag daytoy. Ti Balay nga Arapaap ni Gold Medalist iti Palarong Pambansa ani Mark Dave Nicolas ket Tinungpalda iti Provincial Government of Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.